Welcome to my channel. Please like, share, and subscribe. Introducing MONDELO'S Nature Park. Okay, let's go. Road trip adventure! Okay, let's go. Okay, let's go. MONDELO'S. Overnight. Sitio Basac. Kawayan, Biliran. Okay, Hello, let's go. Hello, my Philippines! Philippines, There's more scissors. No, this is not a city. What is this? Barangay. It is a Tunisan. This is a Yeah. Tinisan. Okay, let's go. Saba na sa baboy. Oye, patay. Saba na sa baboy. Hello, madlang people, mabuhay. You. Bantay dia basta na isin. Wire. Okay, let's go. Bantay mo dia basta na isin ha. Dah lagi isi di guna. Guna man sa hotel. Maguna ka? Yay! Mas hotel na. Lagi mo motor lagi. Archie. Yes. Archie, tula ko lang yung Yeah. Oy kid, doon sa bata. Welcome to MONDELO'S Nature Park. Mana? Ari lang. Ato nga tiga kinalay. Kundok. Asam. Taliksi. Ari ya. Diri kundok. Yeah. Hi vlog, welcome to my vlog. Hey, vlog. Welcome to my vlog. Let's go. Go, let's go. MONDELO'S Nature Park. Yan guys, saka tayo. MONDELO'S Nature. Yan, entrance fee ito. Ngayon, libre lang ngayon guys. MONDELO'S Nature Park. Landscape. Yan guys. Ganda. Nandun na sila. Yan mga kubo guys. Ay, gusto mo ni
Ito guys. Yung bay. Yabas. Oh, nindot dire oh. Dili. Kay nindot dito siya oh. Nice. Dili. View. I love Bohol. Ha, dire. Ha, dili. Dira. Dito. An island. Sa digdaan ko na sitpa. Kana. Dili. Guys. Maguna bahala na sila. Bahala. Mo na ako gigtan ang po. Padong ta picture. May bunga. Dumpon guys. Daming dumpon dito sa Bisaya dun. Daming. Sa baba, yan. Yan yung isla dito. Yan na guys. Buta oh. Nakita ko an. Katoy guys. Guys, punta sa view deck. Let's go. Good afternoon. Good afternoon. Hello. Mag-local lang ba? Local. Pero na guni pero gili lang na-publish na publish. Kaya kung na-advertise di sa mga TV, o susil. Kung na-publicize na ni sa TV, yan na ni. Bumubumi sila sa tourist. Uy nga niyo pato ang Kiara. Bro, kita. Gamay mo. Wa may bundok dito. Gamay ko sa kagulo. Hindi sikat. Abi na kung masayang akong outfit ito. Kalamansi, markot. Si Barbie. Nawa na mas Barbie.
Di magpa-picture sa tanan. Oh, guys. Yan. Ay, napay sunset. Kuya, magpa-picture ta upat ya, Ping? Oo, dali. Dali, pa. Picture ta upat. Exercise. Wala, mag-oxygen sa ko. Na, darang sunset to. Kudak. Mga nata, mga napata. Sagka ka diaron. Ito, nice ka sa kaon. Ang sa kalagyan na ano? Mali, may. Libuna po siguro dati. Look at that view. Dupa. Open arms. CRJ. Mo ikaw kuha. Dili tanak, dili tanduhanak. Ato. Kada mo Mag-picture sa tanan. Silang giwa. Dalawa. Gana po sa picture na ko. Gwapo na lang. Kanita na pit ka na may sunset. Ganda to guys. Hey, say hi. Gano gatire ba? Dali na. Magaling ka. Isunod ka. Ano ba? Water. Hurry. Ah. Gamitan mo kabido. Yan guys, sunset na guys. Ganda to guys. Yan. Ito lang yan sa Naval Biliran. Orange sky. Nice. Nauli na. Thank you all teams. Team Lumat Reborn. Team Good Vibes. And you. You are Thank you so much. Whee!